Йәмле Ғафури районының Иген-Йылға ауылында 1937 елдың 13 июнендә Ишморатовтар ғаиләһендә донъяға килгән беҙҙең өсөн иң өлкән, иң хөрмәтле, иң яратҡан еҙнәбеҙ Әсҡәт Хажиәхмәт улы Ишморатов. Хөрмәтле Әсҡәт еҙнә, бөгөн һинең яҡты байрамың, тыуған көнөң. Тыуған көндөңдә ниндәйе әле 85 йәшлеге? Күпме ул, әллә әҙме? Ғүмер нисек кенә тимә, күҙ асып йомғансы йүгереп кенә барған һымаҡ. Ҡасан ғына әле Ишембай нефть техникумын бөткәнһеңдер. Унан инде Өфөгә, институтҡа уҡырға ингәнһең. Бында белем алған саҡта өйләнеп, Рәйсә апайым да донъяға килгән. Донъя йөгөн, ҡатының, балаң өсөн яуаплылыҡ өҫтәп, һине хеҙмәт юлына баҫтырған. Хеҙмәт юлыңдың ни тиклем яуаплы ла, ауыр ҙа, шул уҡ ваҡытта яратҡан һөнәрең булғас, уны еренә еткереп башҡарыуыңда һинең эшһөйәр, уңған, башлаған эшеңде еренә еткереп ҡуйыусы икәнеңде күрһәтеп тора. Ә инде һеҙҙең ғаиләгеҙгә, бер-берегеҙгә булған мөнәсәбәткә беҙ һәр саҡ һоҡланып ҡараныҡ. Бөгөн, ошо күркәм көндә, беҙ һиңә һаулыҡ, сәләмәтлек, мул тормош, сикһеҙ бәхет теләйбеҙ. Һинең яныңда һәр ваҡыт үҙеңде хөрмәт итеүсе яҡындарың, туғандарың, ейән-ейәнсәрҙәрең булһын. Бөгөнгө шат, көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Сәләмәт бул, бәхетле бул. Йәшлеккә дисәләр дә, сигәләргә салҡын җилләр, ҡарлар сибеп исәләр дә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә, йәши башлағанбыз кебек, шат белеп тәмен генә. Әй ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып батарға. Әй ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып батарға. Үксәләргә басып килеп, балалар үсәләрдә, йөрәгем яш-яш йөрәгем, нишә яш бирсәләр дә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә, йәши башлағанбыз кебек, шат белеп тәмен генә. Әй ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып батарға. Әй ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға,